Hello, welcome back to my channel. Long time not seen, but today we meet again. Tuni khu phat hi Kuki chate dingin ni loupi khat, Kut, Chavang Kut, kum lhung kaina nga jing chu ahung lhung tan, hijeh chun muntin gamtin a um Kuki chate jouse, hiche ka vlog hi ve jouse, nabonchauvin Happy Chavang Kut kahin bol e. Tuni khu phat hi kei dinga kipana khat kahin sei nom in. Ajeh chu ka YouTube channel jong subscriber kaga vet le 500 in aval tan. Hijeh chun nei ngailutna ho le nei tosotna ho kamu in, hiche video viewer jouse le ka channel subscriber jouse, achung uva kipa thu kahin phong in ahi. Maban in kho jong nei tosot jing uvin lang, video hung ki upload ho ahin, chule share nei bolpeh uvin lang, like nei bolpeh uvin lang, ken jong video avet nom thei thei mun nom nom, ga het louva kho kho jong ka umna Kerala, Kochi a kahin bol ji ding ahin. Nei tosot jing uvin lang. Kei chu imacha kahi pon, nangho tosotna jal le nanghon nei ngailutna jal uva machal ding thei bouvin. Hijeh chun subscriber jong at least 1K kalhit nom in, nanghon nei panpi le gangchal a hit diu ahin, hijeh chun maban kho jong nei tosot jing uvin lang. Vlog dang dang nal tah tah kahin sem kit tauvin. Nadam sel uvin, mangpha, bye bye.